Hindi. Bagay. Oo. Timba. Hindi. Drum. Hindi. Ginagamit sa paliligo. Hindi. Ginagamit sa pantuturo. Hindi. Ginagamit sa bahay. Hindi. Cellphone. Hindi. Case. Hindi. Bagay ba? Oo. Bagay. Ginagamit sa katawan. Oo. Pwede. Damit. Hindi. Panty. Hindi. T-shirt. Hindi. Ipit. Hindi. Buhok. Hindi. Ginagamit sa katawan. Pwede. Putsak. Hindi. Sapa. Game. Lugar. Hindi. Gamit. Oo. Stephen. Hindi. Ginagamit sa bahay. Alam mo na. Hindi. Pwede. Sinasagot mo yan kanina pa eh. Pajama. Hindi. Yung board panjama ko. Brief. Hindi. Damit. Hindi. Patos. Hindi. Bakit? Pinibidyoan kita. Patos. Hindi. Dali. Ginagamit ko yan palagi. Cellphone. Tama. Go. Bagay. Hindi. Hindi. Ayop. Oo. Sabi mo. Lamok. Tama. Tama. Game. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Kumot. Tama. Game. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Ginagamit sa paliligo. Hindi. Ginagamit sa pantuturo. Hindi. Ginagamit sa bahay. Oo. Kama. Hindi. Ginagamit sa katawan. Hindi. Sa bahay. Oo. Pwede. Pwede sa bahay. Kutsara. Oo. Go. Hindi. Bagay. Hindi. Nangyayari. Hindi. Hayop. Oo. Talipad. Hindi. Baka. Hindi. Alam ka na. Daga. Hindi. Hindi. Unggoy. Tama. Igo. Bagay. Hindi. Kain. Oo. Tinapay. Hindi. Apkon. Hindi. Adobo. Hindi. Soysa. Hindi. Unggoy. Hindi. Titinda ng... Kain. Di ba titinda? Siomay. Kaya ta. Hindi. Fishball. Hindi. Kikiam. Hindi. Lapit na siya. Kwek-kwek. Hindi. Siomay. Hindi. Fresh fries. Hindi. Cheese stick. Hindi. Ano ba yung pinitin niya? Kaya kinain niya yung ano mo. Ano ulit yan? Ano pa ba? Pinitin ka ni mama. Kikiam. Hindi. Fishball. Hindi. Malapit na. Ano pa yung super fruit? Go. Pagkain. Oo. Manok. Hindi. Siopaw. Hindi. Kikiam. Hindi. Siomay. Hindi. Gami. Hindi. Alam mo ulit? Ano kaya? Huwag ko sasabihin. Ha? Kikiam. Hindi. Sinigang. Hindi. Adobo. Hindi. Game. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Hindi. Pagkain. Oo. Merienda. Pwede. Tanghalian. Hindi. Umagahan. Hindi.
Merienda. Oo. Gulay. Hindi. Niluluto. Hindi. Ready to eat. Chichirya. Hindi. Soft drinks. Hindi. Malamig, mainit. Hindi. Malamig. Oo. Ice cream. Hindi. Ice candy. Tama.